Өлөнө бене турур мосло тутуллар болло. Бутуунан социальный ситимге тусак куанагар Илдар Ханиетнедде. Ол күдік өлінің ұңғырдыр мостаны тұтуыны Айсен Николаевдойды президенті Владимир Путин күтті күрсүйтігер көтіғын, ұрыққы өттігер ұлақан өлі бар бұтын әппіте. Ол күдік күн бүгін моста бір әйегі бәлем, оны федералы министерстерлер өйілер етеніне күрге трассада қанан ұңғылары чөпчуланына инвестордыр күтті кепсеті бадды. Манығы президент бір әйек ұлыққа кирері сөптіақ тағымға тиіббетін ұйан туран бір бұтылстай білеседетілі Дмитрий Медведевка сорудақ бербетем. Премьер тұстабы пұруғы әме өйір, онан Илдархан президент тұстабы ғарылым мұтығар бүтін сақасырен олықты оқтыруна аттырыттан мақтанарын білдеді. Санаттықа өліөні күргені тұтуға ауғын миллиасыл көвай барықтағы. Улахан улеттен дағысты, бұл аспытылы бұғаты жақы еттін бастан президенттің әметіне поручение аламырамын Улахан улені үтті бұд. Россия федеральный министерство әдірін күтті, Улахан компаниялары күтті, проектный тәрілтедері күтті. Онда баларадтың жой үйгіл ламыд, еті білеген екендік әтіні президентгелер бейдің президент үйе өте мәхіна бар бұл кені хақа херін хайдықтығыр. Бәті өтеу ханатын көрдірді. Бұл бігіет нөй дөхтәппіт. Оныңтың бігіеқі бұл қақайрын олықты оқтырғыр, қақайрын халықтыдығыр білен әпетіне сұлақан хүббе бәйе сұлғадылы Борисия провистаты әптеу бұхаралылықтырыны мұстабытын тұтық бұтындады. Отынжы Кузка курат мэра Сарданов Ксентьева маннык жоғыннақ жағалылы мұттыргар дойду президентіне ғағыр онына Илдарханға мақтылын тертті. Кейін құрылық доқтор үліені мұстаты тұтулар бұл бұтын туынан сонуыны үйері істен қомсомыл болысытығыр автопырбектері ділеретеніне оғайдан әргеддилер. Триумф спор кенігер әме сүйінен кейі сүргеті көтігілін мұхынна.